Salat menjadi kebutuhan bagi setiap orang. Bahkan makkedai to panritae, sitongeng-tongenna idi rupa tauwe, koi sempajangnge monro angke'na. Namoni maga tanrena pangka jabatangnge, namoni maga egana waramparang ribolai, narekko de to massempajang, tanynyameng-nyamengi memenni pangka jabatatta, tanynyameng-nyamengi memenni waramparatta, nasaba narekko mateki baja sangadie, mappettuni yaki. Tapi sebalikna, namoni degaga pangka jabatan riappunnai, namoni makura waramparang, kehidupan kita sederhana, tapi narekko rialitutui sempajangnge, de'to naparellu masara ininnawa, nasaba narekko mateki baja sangadie, degaga tajekki sangadinna pappenyameng temmaggangkana Puang Allah Ta'ala, iyanaritu suruga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Syahadatan la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sining tomatoa malebbikki, silessureng malebbikki tanpa terkecuali, yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah. Tanpa menyebutkan nama dan jabatan, tidak mengurangi kemuliaan Bapak Ibu sekalian. Alhamdulillah, ripatarakka asukkurukeng temmaggangkata ri sese arajangenna Puang Sewwae. Nasaba pammasenami simata, nato pada engka maddeppungeng sipakarua ri lalenna masigitta dalam rangka peringatan Isra dan Mi'raj. Tentu degaga riakkattai sangadinna mammenasa decenna lino enrengnge decenna ahera. Makkada memeng to riolota, narekko deceng pada riakkattai, nasseriki makkatenning ri bilangeng seppuloe. Seddi masseddi-seddiki, dua sidua-duakki, tellu situlu-tulukki, eppa sipaseng-pasengki, lima simase-maseiki, enneng sinennengiki, pitu sialitutuiki, arua sipakarua-ruaki, asera siera-eraki, 10 sipulu-puluki. Nasaba deceng iya engkaewe ripapole, natimpai deceng mangoloi. Kebaikan yang kita lakukan pada malam ini akan membuka pintu-pintu kebaikan berikutnya. Bapak Ibu yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah. Kalau kita berbicara Isra dan Mi'raj, tentu tidak lepas dari pembahasan sholat. Nasaba salah seddi tujuanna dipammiraja Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu melo dipatarima sempajang lima wettue. Siaga egana parenta Nakkiringeng manemmi Puang Allah Ta'ala. Ri wettunna napparentang sekke'e, nakkiringeng Puang Allah Ta'ala melalui malaikat Jibril turung aya'e. Ri wettunna napparentang puasae, nakkiringemmi Puang Allah Ta'ala turung aya'e melalui malaikat Jibril. Begitu pula dengan ibadah-ibadah yang lain. Tetapi ri wettunna maelo napparentang Puang Allah Ta'ala sempajang lima wettue, naundang langsungngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam menre ri langi pitu susungnge untuk tarimai secara langsung. Iyatona tu saba'na sempajangnge de' siseng nawedding riwakkeleki. Tidak sama dengan ibadah-ibadah yang lain. Sekke bisa diwakilkan. Iyako maeloki mappessu sekke silise bola, maka cukup satu orang yang menyetor, itu bisa. Puasa bisa diwakilkan. Orang tua kita meninggal, sementara engka inre puasana, iyarega engka tinja'na, de' napura napaddupa, narewe ri pammasena Puang Allah Ta'ala, maka ahli warisnya bisa mewakilkan. Haji juga seperti itu, ada istilah badal haji, dihajingengi tauwe. Tetapi sempajang tidak bisa diwakilkan, musti idi pigau'i. De'gaga laleng nawerekki Puang Allah Ta'ala de' to massempajang, sangadinna makkunrai napolei tanggala cella. Narekko de' nariolle massempajang tettong, massempajang tudakki. De' nariolle massempajang tudang, massempajang lewuki. De' nariolle massempajang lewu, maka cukup menggerakkan kepala sebagai isyarat gerakan sholat kita. Makkada tettonni, rokokni, ittidalenni. Kalau tak mampu menggerakkan kepala, nasaba nakennaki stroke, maka cukup menggerakkan pelupuk mata, matatta dipakedo-kedo sebagai isyarat gerakan sholat kita. Narekko matatta de'to naulle kedo-kedo, maka atitta dipake marengerang ri Puang Allah Ta'ala. Hati kita mengingat kepada Allah, maka itulah bentuk sholat kita. Narekko atitta de'to naulle marengerang, etobbi Pu Imang paressai, siapa tahu melo'ni disempajang. Tidak bisa diwakilkan. Apapun kondisi kita, malasaki, de' nariolle moto, ripudangngi anakta, iyako massempajako matu na paggenne wekka dua, iko ceddi, iya ceddi, tidak bisa. Bapak Ibu yang insya sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salat menjadi kebutuhan bagi setiap orang. Bahkan makkedai to panritae, sitongeng-tongenna idi rupa tauwe, koi sempajangnge monro angke'na. Namoni maga tanrena pangka jabatangnge, namoni maga egana waramparang ri bolai, narekko de' to massempajang, tanynyameng-nyamengngi memenni pangka jabatatta, tanynyameng-nyamengngi memenni waramparatta, nasaba narekko mateki baja sangadie, mappettuni iyatu. Tapi sebalikna, namoni de' gaga pangka jabatan riappunnai, namoni makura waramparang, kehidupan kita sederhana, Tapi narekko rialitutui sempajangnge, de'to naparellu masara ininnawa, nasaba narekko mateki baja sangadie, degaga tajekki sangadinna pappenyameng temmaggangkana Puang Allah Ta'ala, iyanaritu suruga. Narampe Nabitta, "As-salatu miftahul jannah," naiya sempajangnge goncinna suruga. Bapak Ibu yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah. Dari banyak riwayat dapat disimpulkan, narekko engka tau maelo tennang pappeneddinna, maelo dipattuju-tujung urusanna, maelo dialo moa dalle'na, nesseri padecengi sempajang lima wettunna. Nasaba degaga patennangngi pappeneddinna tauwe, degaga pattuju-tujungngi yamanenna urusangnge, degaga palomoi pappedalle'e, sangadinna Puang Allah Ta'ala maneng. Maka ketika kita menjaga salat lima waktu, maka insya Allah napadecengi pakkatuwongetta Puang Allah Ta'ala. Muncul pertanyaan, "Ustaz, magi pale iya esso wenni ka massempajang? Mabbere jama topa, tetapi de nengka natennang pappeneddikku. De namelo mattuju-tujung urusakku, pede tattambami ha masalaku. Macipi pappedalle'ku, namoni seddi balanca esso-essoku siladde toka pasirapi, namassempajakka. Sementara bali bolaku, Ustaz, de nengka nassempajang, tapi tuli matenna pappeneddinna, tuli mainceng pulana pappedalle'na." Sehingga narekko de'na magello pahangnge, weddikki jaji mappesau massempajang nasaba makkitaki ri bali bolata. Narekko massempajakki, tetapi seakan-akan tidak pernah merasakan kedamaian, ketenangan dalam hidup, berarti ada dua kemungkinan. Kemungkinan yang pertama, Bapak Ibu, kita sedang diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ketika manusia sudah mengatakan, "Saya beriman kepada Allah," maka pasti akan diberikan ujian. Kembali kepada sejarah. Siaga egana nabi nalantik Puang Allah Ta'ala, engka maneng paccobana, engka maneng ujianna maddupa-rupang. Padahal, iyakko mabbicaraki areppeseng, de nagaga coreppe'i nabi-nabie ko Puang Allah Ta'ala, tetapi tetap diberikan ujian. Maka disimpulkan, semakin tinggi keimanan kita, maka semakin besar ujian yang akan kita terima. Pede madecengi bateta massempajang, pede matinuluki mabbere jama, maka berpotensi semakin besar ujian yang akan kita dapatkan. Itu kemungkinan pertama. Kemungkinan yang kedua, wedding jaji de mettopa namadeceng bateta massempajang, maka perlu ditingkatkan kualitasnya. Makkedai anre gurutta, Profesor Doktor Nasaruddin Umar, Menteri Agama saat ini, makkeda iyatu sempajangnge duang rupa metto. Musti sibolai. Iyanaritu engka riaseng sempajang lahereng, engka to riaseng sempajang bateng. Tegena riaseng sempajang lahereng, tegena riaseng sempajang bateng. Dan inilah yang akan kita bahas ri lalenna wettu maponco'e. Insya Allah, de'to namalampe. Iyako cappuni melo ucarita, upajai toni. Sempajang lahir. Iyanaritu, iyanaro ritettongeng bekkalima ri lalenna siesso siwenni. Engka kedo-kedona, engka baca-bacana, engka parengngeranna. Maka itu yang harus kita perbaiki. To massempajang, passukku'i tettotta, passukku'i roko'ta, passukku'i ittidaletta, passukku'i bateta suju, makkotoparo paimeng tapadecengi baca-bacana. Sibole-bolena ripahangngi aga ribaca ri wettutta massempajang. Kemudian selanjutnya, sempajang bateng. Iyarega mabiasa narampe to panritae makkada lise'na sempajangnge. Tegi monro sempajang batengnge, iyarega tegi monro lise'na, koi pallawangenna loroe sibawa assara'e, pallawangenna assara'e sibawa magaribie, magaribie sibawa issae, issae sibawa subue. Aga lise'na koro? Iyanaritu ripusipa'i sipa'na sempajangnge. Aga sipa'na sempajangnge? Mappammulaki tettong, tettong lempu, nappagguruang sempajangnge riasengnge sipa alempureng. Narekko maeloki mitai Bapak Ibu, mallise'niga sempajatta iyarega nade, attangngani ri aleta, iyakko malempuni pallawangenna loroe na assara'e, assara'e na magaribie, dan seterusnya, seddi tanra iyatu mallise'ni sempajatta. Kenapa? Nasaba engka mopa tau silalona pura mabbere jama, lisu ri bolae, massandala baru lisu, sementara massandala cola jokka. Ya. Kalau dilakukan dengan sengaja, maka tentu sibokorengngi kedona sempajanna sibawa pangkaukenna. Silalona pura massempajang, silalona pura mabbere jama, nabukka balu-baluna, nabukka tokona, napakeru sitimbanganna. Desi namadeceng batena mallitere, maceko-ceko si mabbalu. Kalau begitu yang kita lakukan, sitinaja narekko massempajakki, naekia depa natenna pappeneddingnge. Sitinaja massempajakki, naekia depa nattuju-tujung urusangnge. Sitinaja massempajakki, naekia tuli macipi pappedalletta, nasaba anu nacacca Puang Allah Ta'ala simata dipigau. Olehnya itu, dengan peringatan Isra dan Mi'raj yang kita lakukan pada malam ini, membawa perubahan di dalam diri kita, termasuk kualitas salat yang kita lakukan setiap hari. Bapak Ibu yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apapun yang kita lakukan, dimanapun kita berada, maka senantiasa bersikap jujur. Ada satu prinsip yang harus kita pegang. Agi-agi dijama, kalau dimulai dengan kejujuran, dilandasi dengan kejujuran, maka insya Allah musti deceng cappa'na iyatu. Tapi sebaliknya, agi-agi dijama, kalau dilandasi dengan kebohongan, dilandasi dengan kecurangan, musti akkasolangeng cappa'na iyatu. Jujur dalam bertindak, jujur dalam berbicara. Termasuk narekko mabbicaraki malempu. Iyaro belle kadangkala kita pandang enteng. Padahal makkedai pangulutta Ali bin Abi Thalib, dusta itu dosa yang berbahaya. Nasaba de napaja tuli memmana, de napaja tuli mabbija. Coba perhatikan. Cicekki tu bawang mabbelle, mabbelleni matteru. Kenapa? Nasaba narekko puraki mabbelle, tentu tuli meloki sobbui belleta. Na iyatu belle, de gaga wedding sobbui, sangadinna belle topa sobbui. Jadi sekali berbohong, pasti akan berbohong seterusnya demi menutupi kebohongan-kebohongan yang lama. Kemudian, terkait persoalan sholat, makkedai Nabitta, "Muru auladakum bis shalah inda sab'in." Suroangngi anakta massempajang narekko narapi umuru 7 taung. Umur 7 tahun belum balig, depa nawajib massempajang. Tapi makkedai Nabitta, "Muru bis shalah." Suroangngi massempajang. Samanna naisseng metto Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkada narekko ballegepi anana'e maelo disuro massempajang, liwa'ni tu ressa'na. Makanya dibiasakan dari umur 7 tahun. Sicoco adanna tomatoae, lele bulu tellele abiasang, lele mua abiasangnge, abiasang topa palele. Makanya, iyako madecenni sempajatta Bapak Ibu, ingat, ada anak, ada cucu yang menjadi tanggung jawab kita. Ketika ke masjid, ajak anak-anak kita untuk sholat berjamaah. Ustaz, anu we'na, ko ditiwi anana'e ko masiji'e marukka. De napaja tuli sicukke, silellung, sirempe sujjadang, sirempe songko. Makkedai gurutta, namanya juga anak-anak memang seperti itu. Iyako engka anak-anak marukka, engka anak-anak maccule ko masiji'e, amparengngi, tetapi aja mupeddiri. Nennia ajeppui makkada iyatu anana'e narekko purai diampareng, biasa napigau'si. Diampareng, napigau'si. Wedding jaji pakkampareng bekka sisebbupa patalinge iyatu nana'e. Makanya, narekko purani dipangajari, purani diampareng bekka 10, bekka 20 sabbaraki. Wedding jaji pakkampareng bekka sisebbu mettopa matu patalinge iyatu nana'e. Nah, ini mengajarkan sabar dalam mendidik anak. Bapak Ibu yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian, sholat menjadi salah satu cara untuk menjaga anak-anak kita. Karena tantangan anak kita saat ini sangat luar biasa, Bapak Ibu. Dena pappada-pada anana'e riolo sibawa ana'ta makkokkoe. Ana'ta makkokkoe luar biasa tantanganna. Depa tu nassikola ana'ta macca manenni mappecce HP. Dan seakan-akan tidak ada lagi solusi untuk memisahkan anak kita dari HP. Nasaba dipattungkaki metto. Makkedai pangulutta Ali bin Abi Thalib, manusia akan hidup sesuai dengan zamannya. Sekarang kita berada pada zaman teknologi. Narapi mettoni wettunna makkoro. Tidak apa-apa. Tetapi ketika anak diberikan fasilitas HP, tolong diawasi, tolong dijaga, karena daya rusak HP juga sangat luar biasa. Riolo, narekko terri anana'e, rialai riepa, icapu-capu alekke'na, ipammekko. Tapi makkokkoe, narekko terri anana'e, tappa dibukkakeng HP, YouTube na YouTube, YouTube, mammekko anana'e. Bapak Ibu yang insya sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, tingkatkan pendidikan anak kita, terutama tadi pendidikan sholat. Bangun komunikasi dengan anak. Iyako maddibolaki, accurita-curitaki sibawa anakta, supaya terbangun hubungan emosional antara orang tua dengan anak. Cuma yang terjadi saat ini apa? Iyako maddibolaki, masing-masing sibuk dengan urusannya sendiri. Bayangkan, situdangengngi tauwe de' nasiattekeng, siolongngi tauwe de' nasita, cukup mana bawang. Indo sibuk ma-TikTok, ambo sibuk ma-Facebook, anak-anak sibuk ma-game, TV menyala tidak ada yang nonton. Masino-sino bolae, padahal engka maneng matokki ri lalenna. Kenapa ini saya tahu, Bapak Ibu? Karena di rumah juga kadang terjadi. Bapak Ibu yang insya sama-sama dimuliakan oleh Allah. Artinya apa sih paringerrangi Bapak Ibu? Bahwa HP ini sangat penting untuk kita miliki. Tetapi ingat, ketika tidak mampu digunakan dengan baik, terutama kepada anak-anak, maka daya rusaknya juga sangat tinggi. Nah, nappi tettong. De'pa diroko, de'pa disuju, de'pa ditudang. Attamani wettue. Insya Allah, sambunganna miraje topi mappireccoi. Mudah-mudahan malampe umuru'e, asehat-sehatki, napasiruntuki Puang Allah Ta'ala. Ko tania iya paccaramanya, tidak menjadi persoalan. Yang jelas dilanjutkan saja. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira itu yang sempat saya sampaikan pada malam hari ini. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua dan diamalkan dalam diri kita masing-masing, dan bisa dikatakan peringatan Isra Mi'raj yang kita lakukan sudah berhasil. Tapi kapan tidak membawa perubahan, maka bisa dikatakan peringatan Isra dan Mi'raj yang kita lakukan kurang berhasil. Bila ada tutur kata yang tidak berkenan di hati Bapak Ibu sekalian, mohon kiranya dimaafkan. Rekko engka tassalakku sitekke tana aja tapancaji bului, rekko engka takkalupakku sitetti wai aja tapancaji tasi. Sekian dan demikian. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.